Бур лун, татшӧм гажа сьыланкывсянь ми заводитім талунъя эфир. Ми тані сьылам, ті ӧні видзӧданныд, студияын Анастасия Михайлова. И со миян талунъя гӧсьтъяс — коми сьылан ансамбль. И ми талун кутам сёрнитны гӧсьтъяскӧд: Галина Толкунова, сьылысь коми сьыланын, и Ольга Варламова, вӧвлӧм сьылысь, ӧні нин велӧдысь, да, кыдзи мый ставсӧ вӧчӧны коми сьыланын, петкӧдчысьяс. Бур лун, аньяс. Бур лун. Нимкодь, мый аддзинныд кад, буретш коми сьыланлӧн неважӧн вӧлі сэтшӧм гӧгрӧс пас, 35 во ансамбль чужӧмсянь ті пасйинныд, кыдзи тайӧ ставыс тіян артмис? Коми республиканскӧй академическӧй филармонияын прӧйдитіс миян юбилей. Куш ті петкӧдчинныд или кутшӧмкӧ гӧсьтъяс волісны жӧ? Первой отделениеяс вӧлі куш миян петкӧдчӧм, а мӧд отделениеяс вӧлі гӧсьтъяс. «Пелысь мольяс», «Асъя кыа» котыръяс. Коми сьылан збыль ёна нималӧ миян республикаын. Ольга, вот тэ казьтыштны, тэ кыдзи веськалін коми сьыланӧ ачыд, кор эштӧдін, да, кутшӧм воясӧ тэ сэтӧн вӧлін? Артмӧ, ме эштӧді ӧні как раз 18-ӧд во, ачым ме дзолядысь нин вӧлі зэв ёна радейта сьывны. Ми бабкӧд вӧлі сьылам быдсяма частушкатӧ, быдсяма сьыланкывъясӧ. Сэсся витӧд классӧ ме поступиті искусствояс гимназияӧ, кӧні велӧдчи домра вылын да сьылі детскӧй образцовӧй ансамбль «Зильзёльын», кӧні руководительыс вӧлі Наталья Фёдоровна Канова. Сэсся сы бӧрся ме нин поступиті искусствояс колледжӧ на отделение сольное хоровое народное пение. Тэ кыдзи веськалін, Галина, коми сьыланӧ? Ме дзолядырсянь вӧлі зэв ёна радейта сьывны. И первой классӧ кор ме муні, вӧлі чукӧртӧны кружокъяс. Ме муні сьывны, меным сійӧ зэв ёна кажитчис. Ме сэсся кольччи тайӧ творчествоас. И водзӧ муні, и менӧ педагогӧй направитіс колледж искусствӧ. И вот ме ӧні тані велӧдча. А вай нӧшта ӧтик сьыланкыв коми сьылансянь мича юргӧмсӧ кывзам, тэнӧ сцена вылӧ пока колльӧдам. А телевизор видзӧдысьяслы висьталам, мый талун миян гӧсьтъяс коми сьылан ансамбль, и ті тшӧтш верманныд наяслы чолӧмъяс гижны трансляция улын. Да, со татшӧм сьыланкывйӧн бара гажӧдінныд миянӧс, Галина. Тӧда, мый тайӧ коми сьылан котырнас, тайӧ буретш йӧзыскӧд ті неважӧн «Василей» вылын вӧлінныд. Да. Кутшӧм сьыланкывйӧн петкӧдчинныд и мыйла студентъяслы колӧ быть петкӧдчыны вот быд сикас конкурсъяс вылас? Ми сьылім тӧрӧкан йылысь сьыланкыв. Колӧ петкӧдчыны, медым вӧлі кутшӧмкӧ опыт, медым чувствуйтны асьнымӧс сцена вылын достойнӧя, бура, медым не... Вот кор ветлӧдланныд, тэ тоже, Ольга, кор вӧлі ветлӧдланныд, да, студентъяскӧд. Вот кутшӧм опыт набирайтчанныд? Вот, гашкӧ, мыйкӧ мӧдъяслысь вӧлі босьтанныд аслыныдлы. Вот кыдзи тайӧ уджыс мунӧ? Кор тэ пусян вот татшӧм творческӧй пӧртйын, ӧти-кӧ, асьтӧ быттьӧ петкӧдлан, мыйӧ велӧдчин нин, да, колледжын. А мӧд-кӧ, сэтӧн ведь уна йӧз, кодъяс ыджыд опыта йӧз, да, и эм позянлун и видзӧдлыны наяслӧн петкӧдчӧмъяс вылӧ. Вот кыдзи вспоминайтан ӧні тайӧ кадсӧ? Ну, ті зэв чётко шуинныд, кыдзи выйым на самом деле. И асьтӧ петкӧдлыны, и йӧз вылас видзӧдлыны. И век позьӧ мыйкӧ выльтор аддзыны аслад творчествоад, коді сэсся водзӧ мӧдас кыдзкӧ отсавны. Вот, гашкӧ, кутшӧмкӧ мӧвпъяс тэнад вот татшӧм ветлӧдлӧмъяслас чужліс или мый вӧлі вот думайтан, кор локтанныд татшӧм бара на ылі сиктӧ или кутшӧмкӧ ыджыд фестиваль вылӧ? Но миян кутшӧм задачаыс вӧлі студентъяслӧн? Ми жӧ ставӧн готовитчам сэсся итоговӧй экзамен дорӧ. Итоговӧй экзамен дорас колӧ на зэв ёна, зэв бура подготовитчыны, медым петкӧдлыны асьтӧ достойнӧя, медым тэнӧ оценитісны. И, кыдз сійӧ шуныссӧ, внести кутшӧмкӧ вклад, наверно, выльӧс. Ме тӧда, мый, Галина, тэ ачыд сольнӧя сьылан, он сӧмын коми сьылан котырын, а гашкӧ, сьыланкывтӧ сьылан ӧтикӧс миянлы. Муяс весьтыд лэбӧ-жиж, лэбӧ-жиж, керка весьтыд вӧсяс кыш, вӧсяс кыш. Керка дорті мунӧ зон, мунӧ зон. Шабді юра ачыс ён, ачыс ён. Керка дорті мунӧ зон, мунӧ зон. Шабді юра ачыс ён, ачыс ён. Пырав зон мӧй чайтӧ ю, чайтӧ ю. Менам сӧкӧл мыйкӧ шу, мыйкӧ шу. Верӧс пуӧ эз на сюр, эз на сюр. Ставыс менам тыр да бур, тыр да бур. Мелань, мелань, видзӧдлы, видзӧдлы. Кывзы менсьым сьӧлӧмшы, сьӧлӧмшы. Вай жӧ, зон мӧй, татчӧ пыр, татчӧ пыр. Лоа шудыс керкатыр, керкатыр. Вай жӧ, зон мӧй, татчӧ пыр, татчӧ пыр. Лоа шудыс керкатыр, керкатыр. Недыр кад кежлӧ коставлам, реклама, кольччӧй миянкӧд. Час мовӧлас, коді жебать дорас. Анна и жебать дорас, мый жӧ керӧ, батьсӧ жӧ краситӧ, мый овна жӧ краситӧ, Васильевна краситӧ. Сирӧчинь-бирӧчинь нылыс бӧрдӧ, эн сет, эн сет, тота рада писаят. Реклама бӧрся водзӧ нуӧдам эфир коми сьылан ансамблькӧд. И сёрнитам талун Галина Толкунова да Ольга Варламовакӧд. Нывъяс, сёрнитім нин, кыдзи ті веськалінныд коми сьыланӧ да кутшӧм позянлунъяс сетӧ коми сьылан, буретш велӧдчӧм йылысь кӧ сёрнитны. Колледж искусствын, та вот коми сьыланӧ ветлӧдлӧм, та ӧти юкӧн, да, колледж искусствын велӧдчӧмлӧн. И буретш став тӧдӧмлунъястӧ, став кужӧмлунъястӧ ті петкӧдланныд коми сьылан пыр сцена вылын. Велӧдчӧмыс кыдзи мунӧ? Кутшӧм, вот, гашкӧ, телевизор видзӧдысьяс кӧсйӧны тшӧтш шуны: вот ме тоже кӧсъя тадзи сьывны. Кутшӧм позянлунъяс ӧти-кӧ сетӧ колледж искусствын велӧдчӧмыс, а кутшӧмкӧ, гашкӧ, и сьӧкыдлунъяс эмӧсь, кутшӧм предметъяс медся сьӧкыда, гашкӧ, тіянлы вӧлі сетчӧны, и ӧні тэныд, Галина, сетчӧ? Ну, меным кажитчӧ велӧдчынысӧ колледж искусствын. Но мукӧд дырйиыс овлывлӧ сьӧкыд, потому что асывсяньыс рытӧдзыс колӧ занимайтчыны, фортепиано, сольфеджио, гармония, ставсӧ вӧчавны. Вот, и дзик сёрӧн мунам гортӧ. Ӧні готовитчам госэкзамен кежлӧ. И мунам войнас, сёрӧн войнас мунам гортӧ. Локтам, сразу водам узьны, и бӧр бара колӧ колледжӧ мунны. Тэ медбӧръя курс став. Да. И кутшӧм думъяс водзӧ? Ме кӧсъя мунны водзӧ велӧдчыны. Ольга, вот ӧні тэ казьтылан, да, буретш велӧдчан кадсӧ, ачыд нин велӧдан студентъясӧс, медшӧр могыс тайӧ велӧдчӧмыслӧн? Ну, велӧдчӧмсӧ ме вспоминайта, мый вӧлі зэв интереснӧй велӧдчӧмыс. Во-первых, гимназия бӧрся ме ворси сӧмын домра вылын, да, и кыдз бы аддзылі, наверно, сӧмын народнӧй инструментъяссӧ, вот, сэні классическӧй, коді выйымӧсь. Но колледжӧ локтігӧн ми сэтӧні велӧдчим коми национальнӧй инструментъяс вылын ворсны. Миян вӧлі предмет фольклорнӧй ансамбль, зэв интереснӧй, аранжировка, расшифровка. И сійӧ кыдз бы сетіс, наверно, лично меным водзӧ толчок мунны велӧдчыны, медся мунны велӧдчыны Петрозаводскӧй консерваторияӧ, этномузыкология вылӧ, кафедра музыки финно-угорских народов вылӧ. Вот. А, Ольга, а ӧні кутшӧм предметъяс велӧдан? Вокал и практика. Сьывны велӧдан сідзкӧ? Да. Чайта, мый оз быдӧн вермы сьывны, да? Или позьӧ ставнысӧ велӧдны? Или локтӧны уже наяс, кодъяс кужӧны нин сьывнысӧ тіян дор? Но оз, ми дорӧ пока локтӧны, вот Галина как раз моя студентка, кыдз сійӧ артмӧ велӧдчӧ сольнӧй народнӧй пение вылын, сы дорӧ локтӧны сольникъяс. Вот ми занимайтчам челядькӧд. Неподготовленный. То есть ставыс позьӧ велӧдны. Ага, то есть ті студентъяскӧд практика вылын мунанныд кутшӧмкӧ школаӧ либӧ детсадйӧ, да, и наяслы нуӧданныд кутшӧмкӧ занятиеяс вокал? Ну, ная волӧны ми дорӧ занятие занимайтчыны, да. Вот Галина занимайтчӧ девочкаяскӧд. И кыдзкӧ пуктанныд наяслы гӧлӧсъяс, да, и водзӧ. Ставсӧ, ставсӧ, да. Дыхательные упражнения, распевкаяс, велӧдам разнӧй сьыланкывъяс накӧд. Колӧ тӧдчӧдны, мый буретш коми сьылан новлӧ Лидия Даниловна Чувьюровалысь ним. И мортлысь, коді буретш артмӧдіс тайӧ коми сьылан котырсӧ, коді дыр кад нуӧдіс сылысь уджсӧ, ыджыд репертуар пуктіс коми сьыланлы, ӧні сылысь паметьсӧ кыдзи видзӧ коми сьылан колледжын? Ми сьылам сьыланкывъяс, кодӧс гижис Лидия Даниловна. И тайӧ репертуарыс, да, сідз шусяна зарни фондыс пыр на кутчысьӧ коми сьыланлӧн, и нимкодь, мый разнӧй сикас сценаяс вывсянь сылӧн сьыланкывъясыс век юргӧны и век на сьӧлӧмтӧ быттьӧ шымыртӧны. Ольга, ме тӧда, тэ ӧні тшӧтш уджалан ансамбльын, мӧд ансамбльын нин. Вот Лидия Даниловна Чувьюровалысь сьыланкывъяссӧ босьтанныд асланыд репертуарӧ тшӧтш, гашкӧ, тэ сольнӧя сьылывлан? Ну, миян «Зарни туйсын» вообще зэв уна сьыланкывъяс, и, конечно же, Лидия Даниловна Чувьюровалӧн миян выйым сьыланкывъясыс. Неважӧн вӧлі творческӧй вечер миян коми культура шӧрин, кӧні как раз и ми сьылім, и мукӧд ансамбльяс пригласитлім, как раз коми сьылан, сэні и ансамбль сьыліс, и солистъяс. Да, ме нимкодь, мый уна том войтыр пырӧдчӧны сьылан творчество, коми сьыланлӧн сэтшӧм туйвизьыс, мый оз сӧмын найӧс сьывны, но и найӧс коми культурасӧ и традициясӧ водзӧ нуӧдӧны, тӧдмӧдӧны йӧзкостса инструментъясӧн тшӧтш. Тӧда, мый тіян репертуарын выйым тшӧтш сэтшӧм сьыланкыв, ӧтвылысь видзӧдам сьыланкывсӧ. Меным талун 15 арӧс, дедӧ шуӧ, тэ нин ыджыд, вӧча тэныд гажа ворсан тур. Кутшӧм мича тайӧ чача, кутшӧм гора сійӧ шаргӧ, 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 мамин гӧлӧс сярган. Аддза ещӧ мича чача, тотшкӧ чандор тайӧ гора, тотшкӧ, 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 мамин гӧлӧс сярган. Со вот кутшӧм тайӧ дивӧ, ошмас мурсӧ, ошмас мурсӧ, мурсан, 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 мамин гӧлӧс сярган. Аддза ещӧ мича чача, аддзим лымтор ме, аддзи зили, зёли, зёлигӧ, зили, зёли, зёлигӧ, мамин гӧлӧс сярган. Аддза ещӧ мича чача, кутшӧм гора сійӧ сяргӧ, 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 мамин сярган. Сярган! Со буретш тайӧ сьыланкывйыс тшӧтш Лидия Даниловна Чувьюровалӧн, чайта, мый тайӧ челядьлы и верстьӧ войтырлы сэтшӧм актуальнӧй, да? Сы вӧсна мый инструментъясӧн тӧдмасьӧм тайӧ век интереснӧ. Сёрнитны кӧ веськӧдлысьяс йылысь. Разнӧй воясӧ коми сьыланӧн веськӧдлісны разнӧй йӧз, и буретш быдӧн на пиысь кӧсйис кыдзкӧ бурмӧдны, да, коми сьыланлысь и репертуарсӧ, и петкӧдчӧмъяссӧ быдӧнлӧн аслас видзӧдлас тайӧ котыр вылас, но медшӧрыс век жӧ колис, мый тайӧ коми котыр, коді нуӧ коми традиция. Ольга, коді тіянкӧд уджаліс коми сьыланын сьылігӧн? Ну, коми шылада инструментъяссӧ да фольклорнӧй ансамбль миян век нуӧдіс Надежда Анатольевна Чашникова, сійӧ и век на и вӧлі заведующӧй отделением. Лично менсьым вокал велӧдіс Валентина Ивановна Изъюрова, хор нуӧдіс Вера Ивановна Паршукова, кыдзи ме вспомнита, миян репертуарыс вӧлі зэв разнообразнӧй коми сьыланкывъяснас, кӧні народнӧй песняяс вӧліны и авторскӧйяс, но рочыс вӧлі зэв этша. Вот, сэтшӧм миян вӧлі, наверно, отличительнӧй чертаыс сійӧ кад вылас. Коми сьыланысь ӧд петіс зэв уна нималана артист, коді ӧні республикаын нималӧ, юргӧ да кодзулалӧ, и ми нимкодясям пыр наясӧн. Вспомнитны кӧ тіян курс вылысь, кодъяс нӧшта мунісны, вот именно сиисны асьнысӧ сценалы, петісны збыль сійӧ туяс, творческӧй туяс. И ӧні уджалӧны тайӧ туйвизяс тшӧтш. Ну, менам курс вылын, например, велӧдчис Карина Игнатова, сійӧ ӧні ворсӧ Национальнӧй театрын. Сійӧ однокурсник Аркадий Дуркин, но сійӧ водзӧ велӧдчӧ Санкт-Петербургын. То есть эмӧсь наяс, кодъяс водзӧ кӧсйӧны и нуӧдны тайӧ культурасӧ. Чайта, мый и Галиналӧн курс вылысь некымын во мысти нин, и Галинаӧс ми часто кутам аддзывны сцена вылысь, ӧні нин аддзам, но нӧшта частӧджыка. И кодъяс ӧтлаын велӧдчӧны, тшӧтш, дерт, ми кутам нимкодясьны наясӧн. Колӧ висьтавны, мый вот тайӧ национальнӧй инструментъяс вылас велӧдчӧмыс зэв сьӧкыд удж. Збыль нин, да, тотшкӧдчанӧн да шур-шаръясӧн кӧ, чайта, мый быдӧн вермасны ворсны, но струннӧй национальнӧй инструментъясӧн тайӧ торъя сикас сэтшӧм, и кыдзи вот тайӧс верманныд ті вӧлі, вот тэ, Ольга, велӧдчигӧн? Ну, ме кор локті колледжӧ, меным сійӧ вӧлі вообще выль-выль прям, потому что ме хоть и струннӧй инструмент вылын ворси, но сэні ещӧ содіс смычок, кыдзи сійӧн колӧ управляйтнысӧ, кыдзи пользуйтчынысӧ. Но всё равно колӧ уна занимайтчыны, медым мыйкӧ велӧдчыны, мыйкӧ кужны ворсны. Тэнад кыдзи, Галина, мунӧны национальнӧй инструментъяс вылын велӧдчӧм? Ну, менӧ велӧдасны, кыдзи колӧ правильнӧ китӧ кутны, например, воргудӧк вылын. Ме пукала рытыв-быд или лунтыр, вот сійӧ ме сійӧ прорабатывайта, сэсся менам артмӧ. Ну да, шуӧны тай, кӧсъян кӧ, вот артистлӧн сійӧ уджыс, особенно нин инструменталистлӧн сійӧ, вот пукси и ворс просто. Сэсся нинӧм оз ков, некутшӧм теория сэтӧн, да, просто ворс, колӧ практика, медым ставыс артмис. Аттьӧ, нывъяс, мый волінныд талун миян студияӧ, нӧшта ӧти сьыланкывйӧн ми эштӧдам талунъя эфир. Галина, тэнӧ колльӧдам сцена вылӧ. А телевизор видзӧдысьяслы ме висьтала, мый талун сьыліс-ворсіс миян студияын коми сьылан ансамбль. Тіянлы сиа став бурсӧ, сьылӧй да лоӧй шудаӧн.